Elhamdülillah, elhamdülillah, thumme elhamdülillah. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'd, fe ya ibadallah, ittaqullaha ve ati'u, innallaha ma'allezine ittakav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teâlâ fî muhkemi kitâbihil kerîm, Bismillâhirrahmânirrahîm. Ete'murûnen-nâse bil-birri ve tensevne enfusekum ve entum tetlûnel kitâb, efelâ te'kilûn. Sadakallâhu'l azîm. Kâle Rasûlullah sallallahu aleyhi ve sellem, Ve men setera alel muslimin seterallahu aleyhi fid-dünya vel-âhire. Sadaka Rasulullah ve netaka Habibullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Sayğılı ve muhterem dindaşlarım! Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm Mekkelilerni tevhidge davet etkeni künler edi. Yüce Rabbimiz başta yapqan, başta bir yaqın aqrabalarını tenbiyele buyurğandan soñ Allah Rasulü yaqınlarını Safa tepesinde topladı. Olarnı Allahnıñ var oluvına ve birligine iman etmege ve ancaq Oña qulluq etmege çağırdı. Er biriniñ bu davetni qabul etmege mecbur olğanını ayttı. Daa soñra sevimli qızı Hazreti Fatime, radiyallahu anha, qızına baqtı ve böyle buyurdı, Balam, mesüliyetiñi yerine ketir ve özüñi ateşten qorçala. Yaşağanım qadar babalıq vazifemni qusursız yerine ketiririm. Lâkin esap künü saña bir faydam toqunmaz, dep buyurğandır Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm. Aziz musulmanlar, epimiz bir imtian dünyasında yaşaymız. Ve bir qul olaraq evelâ öz imtianımızda muvafaqiyetli olmaq kerekmiz. Dünya ve ahirette huzurğa qavuşmaq içün mesüliyet şuurınen areket etmege mecburmız. Özümizge, Rabbimizge ve çevremizge nisbeten vazifelerimizni yerine ketirmek kerekmiz. Allahu Teala Quran-ı Kerimde böyle buyurmaqta, Ey iman etkenler! Siz özüñizden mesülsiñiz. Siz doğru yolda olğanıñız müddetçe, doğru din yolundan şaşırğanlar sizge asla zarar veralmazlar. Maide suresi 105-nci ayet-i kerimesidir. Qıymetli müminler! Mesüliyetli kişi er daim vazife şuurınen yaşar. Ayatqa, kerçekleşken vaqialarğa ve kâinatqa ibretnen baqar. Bu dünyada öz başına qaldırılmağanını, er bir nimetniñ, er bir sözniñ, er bir işniñ bir kün esabı soralacağını ğayet yahşı bilir. Yalan, iftira, hiyle, aldatmaq kibi türlü yaramaylıqlarnen özüne ve çevresine zarar vermez. Muhterem musulmanlar, mesüliyetlerniñ farqında olğan kişi özüni hatasız körip kibirlenmez, başta öz qusurlarını tüzetmek içün ğayret eter. Özüniñ söz ve areketlerini esapqa çekmekten vazgeçmez, başqalarnıñ günahlarını araştırmaz, aksine başqalarnıñ hatalarını ve ayıplarını gizler, örter. Çünki Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm bir hadis-i şerifinde buyurdı, Kim bir musulmannıñ, musulman qardaşınıñ ayıbını örtse, Qapatsa, Allah da dünya ve ahirette onıñ ayıplarını örter. Mesüliyet şuurı olğan bir mümin bilir, Onıñ vazifesi, İslâmnıñ emir ve yasaqları yasaqlarına riayet etip yaşamaqtır. Elâl ve haramğa diqqat etmektir. Er bir yañlış adımı içün samimiyet ve peşmanlıqnen tevbe etmektir. Bile-bile günahta israr etmemektir. Yani bile-bile günahlarnı işlememektir. Muhterem dindaşlarım, Yüce Kitabımız, Kitapnı oquğanıñız alda, özüñizni unutıp, yahşılıqnı başqalarına emir etesiñizmi? Aqıllarıñıznı qullanmaysıñızmı? dep buyura, Baqara suresi, 44-nci ayet-i kerimesidir. Mesüliyet ne olğanını añlap areket etken kişi yahşılıqnı başta özü yapar. Ahlâqınen, sözünen çevresine misal olur. Çünki şu bir kerçek ki, doğrulıq yolunda yürmegen kimse başqalarnı doğru yolğa qoyalmaz. Yaramaylıqnıñ esiri olğan başqalarnı yaramaylıqtan uzaq tutamaz. Halq haq ve haqiqatnıñ hızmetkârı olmağan başqalarnı o aqiqatqa erdiremez. Muhterem müslümanlar! Yer yüzüniñ eñ qıymetli varlığı, eñ şerefli olaraq yaratılğan varlığı, insan olaraq, mesüliyet şuurınen yaşağan qullarından Allahu Teala cümlemizni eylesin. Allahu Teala bu dünyada, bu fani olğan, başı ve soñu olğan bu dünyada mesüliyet şuurınen areket etken, maña ne ve ya saña ne degen qullardan eylemesin. Bizler epimiz bir-birimizden mesülmiz. Bir de birimiz birimizge bir şeyler aytqanımızda, Allah rizası içün aytmaq kerekmiz. Bir yañlışnı düzeltkenimiz vaqıt, Allah rizası içün, musulman qardaşım Yañlış yoldadır, onı tüzeteyim dep, bu niyetni taşığan qullarından eylesin epimizni Allahu Teala. Ve qarşı taraf da elbette ki, bunı bu şekilde añlayıp, Sana ne, sen menim işime qarışma, özüniñ işine baq, demesin. Allahu Teala hepimizni bir-biriniñ musulman din qardaşı olğanını bilgen ve bu şuurnen yaşağan qullarından eylesin inşallah. Elâ inne ahsenel kelâm ve eblağen nizâm, kelâmullâhil melikil azîzil allâm, kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ensitû leallekum turhamûn. Bismillâhirrahmânirrahîm. İnned-dîne indellâhil İslâm. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillahi hamdel kâmilîn vessalâtu vesselâmu alâ rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehâmeti şâni şerefi safiyyihi. Fekâle azze ve celle min kâilin muhbiran ve âmiran, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ Muhammedin ve alâ Muhammed kemâ salleyte alâ İbrahim ve alâ âli İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme bârik alâ Muhammedin ve alâ âli Muhammed kemâ bârekte alâ İbrahim ve alâ âli İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme varda anil erba'atil hulefâi seyyidina Ebi Bekrin ve Ömer ve Osman ve Ali zevi's-sıdqi ve'l-vefâi ve anil ensâri ve'l-muhâcirîne ve't-tâbi'îne ilâ yevmil cezâ ve an kâffetil mu'minîne ve'l-mu'minât ve'l-muslimîne ve'l-muslimât el-ahyâi minhum ve'l-emvât bifadlike ve rahmetike inneke semî'un qarîbun mucîbud-da'vât birahmetike. İbâdallah, inne. İnnallâhe ye'muru bil-'adli vel-ihsâni ve itâi zil-qurbâ ve yenhâ anil-fahşâi vel-münkeri vel-bagyi ya'izukum le'allekum tezekkerûn. Ve lezikrullâhi ekber, vallâhu ya'lemu mâ tesna'ûn. Oquğanım ayette Allahu Teala buyura, Şübesiz Allah adaletni, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir eter. Edepsizlik, fenalıq, isyan etip zulum işlemekni de yasaqlar. Tüşünip uymañız içün sizlerge nasiat verir. Cumañız hayırlı ve mübarek olsun. Muhterem cemaatım, körülgeni kibi, namazdan evvel böyle ezan oqumaqta böyle aşqı, iştiyaqı olğan qardaşlarımız bar. Bizim diniy idaremiz tarafından Tertiplengen bir programma bar, ekinci yıldır inşallah onı icra etecekmiz. Allah qısmet etse, Qırım boyunca, Qırım boyunca yahşı oquğan, ezannı yahşı oquğan adamlarımıznı saylap alamız bizler. Böyle bu tertipke qoşulmaq istegenler var ise, inşallah namazdan soñ ya menim yanıma, ya da müftiyatqa inşallah muracaat etip cedvelni ögrene bilirler. Angi rayonda ne vaqıt ezan yarışması olacağını soraya bilirler. Sağ oluñız, var oluñız.